Lahori jana long gram pharoge thom rapli a heroin raikom saikhia tum kinep dun long Karbi sengkan kimi prek jamadi malong katalon pon asosi nilip ahawararlo prek jamadi malong katalon pon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amahang ketek arani amen pen East Karbi Anglong BJY ematum Dipu Medical College and Hospital along Sekachelang atum aphan thesere kiron Amar Jiwan adawai kinangji atum aphan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponikji Lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Rani rong pipi kudak laharian apang kisu amat iya kong ave thang ave mala amar jiwan dawai chulo amar iya kong da dulo ge ikrom da theulo du ta dumi mu cholo men ke in leng pi so amar jiwan dawai chu penon asak u dumi le Cuci ke jungkring king sudam kan ini asap udam unlo ron thom an lon non pen ka udam an lo na nên là cứ chu bom lo ren kip ana kan chu bom lo Clardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom pinya daba birta long penilisami mirin hansepi pinya birtang ton pen arjuponik tha Bokajan subdivision angkang kedamtang thang ni phai isier ni ada por phai kebra achitim apor malon Lahorijan police patrol post along ke ton kilang lapen kakuruk dun asai keding pon bomahud ihum tata di ayalong pen drugs mate araki hormu nepdun long pusibirta ribdun long Birta kilong dun atingki isi joy pen birta long si Lahorijan PPIC ASI G10 gogoi SI Sarat Kakuti Bokajan C20 CRPF kem lapen Bokajan PP staff atum chelang si kakuruk dona sai pangching ponlo laso hot ihum tata di registration number AS02C 2548 along pen homing kora pho sabuna hom long pon aphi kelang patini det aphi kineblong a hormu heroin bosi pangthek ponlo pangrum pe da phai gram pharoge thomrap li ando lapen non la solong inut Abdul Matina sopo fires utin artaning kan trainer cap ahem haldiati doboka hojai district asorposi pangthek pon lapen nep ingnang pon cheklo non ke do an kineblong a hormu an ke Bokajan SDK o John Das lapen OC Moblik Brahma atum aphan hodai pon Bokajan pen ananterang karbing long lai thang cheklo ke ritlang pusi hakko penta itum karbi atum ke chipu bomlo lasi non kai kirla apor sitami labang sojutang ke pawir redeji aphansi karbiang long angkang pi prek jamadi malong ningkan gimi ke talon sonsi nilip ahawar lo prek jamadi malong ta talon ponlo la sonsi nilip ahawar ke parlo wo phong terona rong along sitami mesen pen karbi sengkan gimi ke talon jai mek deng ponlo bangso jai mek along wo phong terona rong asar Stevenson teron pen jalin ponsi Rongi si chingrum pet pen rongarlo kaching thora mo kewan jila pen kai ke kachirap kacheto thekverji aphan setami chethanchi moma mai deng pon bangso mai long kibi kithi riso ejang lapen sarpi sarpwa tum pen ning cheparong rape ji aphan pura pathu parong rojai mek setami deng pon si ningarong chipi pen karbi sengkan kimi talon dunlo Lason thak si womu langso sardoka ingtia rong la penji langso rong along tami karbi sengkan kimi ketalona men pen kilun kekan ke pathu kachepate hai hui pensi ningkan kimi talon pon halapu rong chedon lindok rong pia rong along ta kan barim lun barim kachepate hai hui la pen bap thili ke ap thong nok be ke kat rong pharping nok be ke kat hai hui sai pensi arong tin karbi sengkan kimi talon pon rinti Lason si prek jamarong along ke lutuna jo ke paman ponta pado ponsi mesin pen pachun pon Ladak kado kawi nilitum arong ke lot sonsi kristan tum seong tangsi daba por ke en pon lage nitum manduli tum man se hodai pon lo la pen manduli tum kado kawi girja ke do ington det pen api akoni tum
okan cholo la okan chode da pi non bang ke ni tum games hawi khelapon po sarpimar tum han smi la son si rusit ka pachung la pen suki ka charting keng dongdang ke dam lai hui noni tum Choki hola pen sonjit kro Karbiang Long Live. Arthur Bamboo Industry Bangso Arthur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set table bed beling hoton high krung flower stand cup tray pen danglok kapre son long ikji adim lake chingri berong dongkam mukam West Karbiang Long Klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along humri ikta Arthur Bamboo Industry along Kidam tang ni phai ECR ni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amahang ke thek arani along pache tondun si East Karbiang Long District BJYM amai phu G10 Bepen Jalin Ponsi BJYM along claim rapid abang phia tum pen Dipu Medical College and Hospital along kiso kachelang kido anatuma phan thesere kerona sai kideng pon Kidam tang aningkan sedami BJYM atumpen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amahang ke thek arani along pache tondun si Keso data tuma phan kera pajir ponlong lo lason thak si pining le thot setami Dipu Medical College and Hospital along se ka chelang ke do anatuma phan aning ke pathe te kang pensi thesere kerona sai claim pon lo labang so asai ke japon BJYM amai phuji 10 bepen pherang ke tuma phan ke pachini pon alam the arju pon senang Pini ani labang ke Assam Chief Minister akai Dr. Himanta Biswa Sarma langli mahang ke thegani lo asi alangli mahang ke thegani pasi tonsi tum BJYM atum dak patient atum aphan ke joy pen asap sabet pustame kisere kerona program mate food distribution program ni tum tengpon lo bangso a program along penangana patient satum phan almost 200 ne patient satum phan ni tum sab sabet pustame rap tekang long lo pen alangli tum phan stame tum aning pathe kebang alangli tum ta medap rang papu jaglong mangke alangli tum ta aning karong la puson tolo pen kang nek la hai thai kang long masini tum ta aning charong la hai la se la lo itu mun an pen bangke itu ma party pen bangke patient satum phan kera puson thak kaprek ahinda unan bang itu la pusi klembong bang bang solong BJYM kong chun bang Joya Jigdung Dun Mai Phu Larnen Rong Hangpi Chunbang Lirbon Tisopi Dihin Rembang Men Singkro Sinja Tiso Chesong Tiso Pen ke Chenglok BJYM along claim rapid atum chetong donsi Mesen Pen Bang So Asayang Deng Pachun Pon News Report Long Sota Ingti Karbiang Long Live Ilitum Karbia Khayatum ke Hakku Penta thang achiklosi ningkan kimipu kroibom wangbom lo athelitum Karbia Khayatum ke sai chuti ki pen hemrit chobochia phaisi ke ong lasi chuti ki pen chirap lo joksi thang achiklo lake rit ki cham ke langa chiklo lo lasi thang achiklo ke ningkan kimipu si kroibom wangbom lo lason si Karbiang Long ahem pi Dipu rong sopi basten adung ke do bongkroka kengria long ningkan kimia pharman Karbiara do anaphan hirjumi ke hang anparta avura krem ke do anpen pajok nang ji pu mathasi Karbi kuru searching room amai hemphu mukrang adorbar Karbiang Long rong asar amai lapen rasinja asong atum pen bongkrok arnam kipu padopon Dipu rong sopi along bongkin bongkrok arnam putang lo kaso bongkin bongkrok arnam ni tung Dipu lage lalo je Karbiaso Karbakaso do an tangte kona le dono kanting le damoy siring le damoy na hakadim long kita renjok reng ni tolong nai po jonya sini to lengkan ni sia parman bongkin bongkrok piteri cho pimukang pomukang pirasinja pan metara muntaram sini to daktur hang pilo pasti peneng atengkan long ang theka teng ko te Karbiaso do an Karbakaso do an tangte renjok reng ni pensi tolong ni puti ang thek lang lo Lason thak si Dipu Municipal Board Ward Number Sirke Barlo Sarada Pathu Aklamalong Joy Singh Teron Village Development Committee atum kachipatir pipon pen hini ang deng Karbi ningkan kimi ketalon kedamtang arkoi ni phai ingkora Sirke Parni pen pangcheng ponsi pini an aliralon pen pajut ponlo ketalon ki chengar ni pen thang ni phai ECR ni an kachipatia sondo an pajut ponsi radamai pi padoponlo
Radamai Pialong Abarim MEC Mati SDB Rajesh Varteron Pen Mai Chari Ponsi Aluhi Sarpoman Pen Ward Number Circuit Ward Commissioner Satra Singh Teron Chetongdun Lason si Aluhi Aman Pen Nomati Ward Commissioner Renka Teron PWD JE Gulab Kro Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department along Dealing Assistant Nores Wartbe Joy Singh Teron Arongasar Rakesh Teron JTV DC Amaipu Rajen Teron Dunmaipu Mi Jing Leng Chunbang Tenzing Terang Pen Chengnok Pen Nang An Man Peng Gedo Tum Chetong Dun Riti Kitalona Jai Megalong Arjan Ki Hikachepati Lamjir Ketok Belun Ke Papu Kikat Kachebai Badminton Ke Patu High Jump Long Jump Thoila Pen Kikat Blind Hit 3-leg race Javelin Throw Discus Throw Shot Put Hamri Kachivung Kabaddi Penching Lok Thongnok Beke Kat Kachepati Padopondo Karbi Ningkan Kimi Ketalona Jamaica Ting Pen Ason Kachepati Padoponsi Kijutsia ni Nong E Chepajir Ponsi Mesen Pen Jamek Pachun Pon News Report Karbi Nong Live Tangte Pinia Daba Birta Ki Lapuan Si Kang Pon Poniglo